Орта холма корота хил төрттөмөтө үсүсетте 15 бүлүйдөк салыгар белемнер. Анын бүлүйтөр эхнигер үп харчыкелдер итигер анам мут кол бохуктак үлетерилтелерин кенсептере сагаландам. Кулума сенялан кенигер ахсаньор тотугар дере барата 17 кенсер турууга. Учуталлар тренердер бүгүн бара артыз болулар, кимин күлээте, ким ыллаата, ким сынкау оньото. Ити курдук барыта тоғуантан тақса үйерах үлэхете, кулыма сынялан кейнін сынатыгар тағыста, кенсерге кыттан төрөбіт коратын үбілеуігер кылатын келдерді. Кенсерин нине боларын курдук аты ерген жарбан ката терилинне, манда курдуга хаттан сағалан, чир балык катия аты катағыста. Онтан қолы бұрдан әттаққа күрінгі күз үс үсту ката бір мөхсіл кобайынан бұғылынна. Беге көрадылық тақтыры юбилей бітін үрдіктерәхін әқті көрсерге, көрап бөдесі тұпса чечерей тұрарығар, барық бір кей көрдікі алламыд, арас акцияларға, үтілдер тәрәхінлерге күттар бұланнақ бұд. Бастығы концерты беге орта школа онны оға спортивный школа та сағалаты бұд, онтан эстафетаны атын коллективтер тәрелтелер ұлалдар. Орта қылыма қуарата төріттен мүті аны сайын үсі сетті 15 бүрейді ақсылын бәлеттер, жоғында атаға анан үгіз тұту бұланынан архуны сергі ғытылар тәрәхінлер барыта үбілейге анан ұйықтара. Оны оқа үп қарчыкілдер етігер тұғыламыт акция консердер ақсын орта тұғар дейере бар ұйықтара. Ол құрдық барыта 17 қол бұқтақ тәрелті консер тұру оруаға. Александра Хабычарова, Саха телевидение, Орта қылыма.